ndibulisa i-young wives ngegama lenkosi uYesu. Hayi bendithi ndibulisa i-young wives ngegama lenkosi. Hallelujah, young wives, hallelujah. Ndibulisa i-suitable helpers. Hallelujah. Ndibulisa i-home builders. Hallelujah. Abakhi bezindlu zabo bayibopha imvana. Makabonge uYesu. Glory to Jesus. This declaration eating we are married for life. Let's phakame sonke siphakamisa izandla zethu ezineringi. Funa sitsho sonke. We are married for life. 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 Hallelujah. I see now. Whoa. I should. I see now. Whoa. Siyahlala la. Ngoba sisibizelanga. Sibizwe nguThixo. We are in a college here. We mean business. Hallelujah. Unemagic kahle. Hallelujah. Thixo plan ngawo glams. Efuna umfazi akhangele icebo likaThixo. Lithini na bandizoba globes. Hallelujah. Jongan asizophambarishwa apha. Akho honeymoon every day apha. Sizosebenza apha. Mfazi wenza ntoni? Uyayakha indlu yakhe, uyakha ngantoni? Aphinda ayithini? Ayichithe ngantoni? Uyabona khona umsebenzi apha? Bathi uxhomekeka kuwe. Uzochitha. Noba uzowakha. Uzothina. Sizothina apha bazalwane. Xa bakho kwenza njani? Yasajja yenza. Yabili. Ngithi overall. Khoxhosa. Khodaka apha. Yasajenzwa apha. Hallelujah. Ishindo tofaka igadi ishiye. Shela lelo daka lakho. Ixezi ivezi ukuthi akho daka apha. Kuyasetshenzwa apha. Kuyakhiwa apha. Akhuluma indlu kaThixo. Ophilileyo. Glory to God. Uzowakha indlu lo msibazalwane. Uzowakha indlu kaThixo. Ngobulumko. Supernatural. Ayizostene ezozaziyo. Ingelodaka elolaziyo. But it's supernatural. Wisdom of God. Fazi nobulumko. Kuyo yakhayo indlu yakhe. That means awuyakhi ngobuciko bakho. Ne? Awuyakhi ngobuclever bakho. Now ke ngoku njengoba wena uzowakha apha ifuna wisdom uyicele kuThixo. I-wisdom isuka from above. Ayisuki nakubani na okanye nakanjani na, but wena ungumfazi ifuna uthi Thixo ndinika wisdom yokwakha indlu. Ndinika wisdom yokuhelpa le ndoda. Ndinika wisdom yokukhulisa abantwana ngendlela kaThixo. Amen bazalwane. So asukhangela utata kabani apha amakaphambarishe amakathande wena dlale yakho iroom. Khangela uThixo into yoba uThixo uthe izothina apha emzini. Amen bazalwane. Ndifuna ukuthetha nge-role of a wife. Amen. Ntoni umsebenzi womfazi according to the word of God. My mom.
uyopheka yonke ezilali uhamba upheka ucinga wena ayike uyachatile uthi hayi yoshayisa iringi andithi sitsho njalo nabazalwane. But in these last days uThixo usikhilela into yoba masike si-understande why esibizile emtshatweni wakhe. Why uThixo ekuthongile phaa kokwenye intombi wakuzisa kulo mzi ufuna uzothini uThixo. Mayibonke Nkosi. Phaa kuGenesis chapter 2 verse 18 uthi phayana uThixo akulungile kwa indoda ibe yodwa. Uthi ngizawenzela umlingane akulungile. That means kukhona untwana ukungalungi. Athi uThixo xa ebheka indoda abona uba ayiphelelanga ayiphelelisiwanga engekho umfazi. Niyayiva bazalwane? Nandifunise nami ngomgca ungajayi uthetha into endiyazi ndifunise nami kakuhle. Never. Now uthi uThixo ke ngoku ndiza kwenzela umlingane suitable helper ezawufika ivale okwakungalungi okwabona nguThixo. Wabona uThixo hey ebhatyaza manendoda akulunganga mabe yedwa. Wabona wena kulaa ndoda wathi wena you are suitable uzolungisa okungalungi apho uThixo akubonileyo. Niyandiva nabazalwane? Now azophinde athi uThixo ozuze umfazi uzuze into elungileyo ekholekileyo kuThixo. Uyeva ke uyinto elungileyo ezafike ifithe ekungalungini okuya uThixo wakubonayo. Niyayiva nabazalwane? Ufike wena uthi fit in to your husband. uThixo ukwenze suitable ejola. Thixo ukwenze suitable enqina. Nimvile noma besenza ubungqina? Amen. Wahlala uma wangathatha imithwalo wakhe wahamba ngenxa yokuba indoda incinci. That means kuyahlaleka apha. Hallelujah bazalwane. Kuyahlaleka apha. Uhlale lo mama uthi umyeni wakhe sekeyekile umncinga ngoku. Nimvile nabazalwane bendiva ndoda? Iyahambisa le nto ke ngoku. Xa incila ingxoxo indoda iyahambisa. Xa ijola indoda iyahambisa. Xa iza nomntwana ngaphandle iyahambisa. Siyaphi? Asindawo eshi. Siyahlala la. Ngoba sibiziwe nguThixo. Naw ndifuna ukhangele ke ngoku uThixo indlela asenze sa-fearfully and wonderfully made. Uthi uThixo ozuze umfazi uzuze okulungileyo okukholekileyo kumthixo. Andithi sithi uThixo wethu ulungile. That means uThixo unike his character. Wakunika ukulunga. Wathi wena ungunokulungisa ukulungisa ngamsi. Xa ubona into zintlekela zionakele ayithi loo nto hamba uxelela wonke umntu loba utata kaSongezwa uyajola. Uhambe uyomxela kulaa mzi nakulaa mzi umxelela nehloba utata kaSongezwa uyajola. Ayodyuthi leyo khona. Dyuthi yakho kuthini? Yokuhelpa le ndoda. Be suitable for your husband. Niyayiva bazalwana na? Ndifuna sazi iposition zethu. Mamela, uyabona ihelper ngosigama elijonge apha kwisociety lijongeleke phansi ngosigama elithi helper ne. Umuntu xa ihelper ngathi ngumuntu nobo. Nje ijonga. Uyihelper eyenziwe nguThixo. Walithatha igama uThixo okanye this responsibility yokuhelper wakulinganisa nomoya oyingcwele. Umoya oyingcwele is our helper. Andisayazi ngaloo nto leyo? Now uThixo ke ngoku ukuthathe wakulinganisa naye umoya oyingcwele into yoba wena uzohelpa kwekhaya.
njengaye uThixo ezilinganise kunye nendoda yakho wathi uThixo uyinhloko yebandla wathi indoda uyintoni uyinhloko yomfazi niyifanele liba yahamba njani uThixo unendoda kwecala umfazi noma oyingcwele kwecala efuneka umfazi eziyamanise nomongcwele umongcwele ozamazisa indlela zikababa umongcwele ozamazisa nendoda uba makayihelpa kanjani helpa yakho your source of strength uyifumana kumongcwele to help your husband. Amen. You cannot help by yourself. Awukwazi ukunceda umyeni wakho andithi zonke izinto zenzayo uqonda xa ujonga ngelihlo lenyama awukwazi sinide umongcwele ke ngixele uthi umongcwele khawundixele ndincedise njani kule meko ndimhlangule njani because umpit of hell ndimtsala njani ndimuwinele kuKristu uthi xa kunike wisdom of God. Hallelujah. Amen. Hallelujah. Amen. Sithenjwe ngamazulu ke lamazulu asithemba intoba sizohelp abatata sizobanceda kwingcwaleka zonke abangeniswa nguSathana kuzo ngoba bangeniswa nguSathana. Mkhumbule ngoba uyawesithi uyakuthanda uyambona mona wayelungile umyeni nawo alithi uyamazi ne wayelungile uphithwe intoni ngoku it's because Sathana akawufuni umtshato angangena ngawe okanye pha wena ube nguwe nje uqavuqavu phayisho kanti ubuqavuqavu bakho uyayikhupha indoda dibana nendoda yakho ijola pha ngaphandle kanti kokuthetha kwakho apha endlini impempe awukwazi ukuthoba. Now ke ngoku laa nto ethi funeke ube yazi intoba le nto kaThixo ingumtshato iyaliwa nguSathana. Njengiliwa nguSathana jongana noSathana sujongana nendoda. Niyandiva nabazalwane? Amen. uSathana uye anihlokothisa apha emtshatweni nikhombana ngemini uthi le ndoda ithi lo mfazi andithi nabazalwane ufika apha endlini niyanyusana ngomnye aphathula nomnye aphathula athi uSathana ke bafumana because uzodestroy peace kule ndlu uzodestroy uthando kule ndlu uzodestroy ijoy kule ndlu efuna ke ngokwena wena nkosikazi ube nelihlo likaThixo lobulumko ngoba unizolungisa apha. Don't dwell kwizinto azenzayo umyeni wakho wena lungisa. Hallelujah bazalwane. Hallelujah. Hallelujah. Kumnandi balapha. Kumnandi makhosikazi ke sidibane sizothetha ngento esiyiyo akunjalo nabazalwane. Uthi xa ujonga uqonda uba bakhona nabanye abantu abanengxaki njengami ngoba wonke umuntu olapha unayo ingxaki andithi emtshatweni akho umuntu ogudi apha nam ndifeyisana nezam everyday qha ndiziwina ngobulumko bukaThixo. Amen bazalwane. Because umtshato into kaThixo yaliwa nanini na bazalwane. Hallelujah. Now ndifuna ke ngoku sithethe ngeposition yakho ngumfazi. Masiphinde phaya Proverbs chapter 12 verse 4. Is a 12 verse 4. Thetha ngeposition yomfazi. Amen. Umfazi ofanelekileyo yintshinga yendoda yakhe. Ke yena umfazi oyithwalela amahlazo indoda yakhe ufana nempehla emathanjeni ayo. Yintshinga ezinye zithini sisithaba iposition yomfazi leyo. Cela phansi. Now siyasazi isithaba intoba sibekwe enhloko andithi na utata oyintoni isithaba sibekwa phi enhloko niyayiva ne ubani osisithaba
Hayi ufuna uJohn. Ubani osisithaba phezu kwenhloko yendoda? Dinga lo. Ithi umfazi usisithaba sendoda yakhe. Ne? Wena uyi-crown. Nike nibona i-crown inhle njani bazalwane? Nike nibona xa ubona Miss South Africa xa bebekweleza crown. Zishayinayo zinhle zinegold. Nguwe lo zipicturish. Ubekwe phezu kwenhloko. Nina bazalwane? So indoda yakho, that means ishayina ngawe. Amen. Nina nini njani? Ukuziba indoda yakho inhloko ebukekayo iveliswa umfazi osisithaba phezu kwenhloko. La crown isimboliza i-honor. La crown isimboliza i-recognition. Because umuntu obekwisithaba mose uyajonga uba who is this person? Wonke umuntu ufuna umjonga lithi nabazalwane. Indoda yakho izo ibonakala i-dignity. Ibonakala nto la crown. La crown nguwe ke. Ngixela iposition yakho ngemtshatweni. La crown ngubani? Yini nkosikazi. La crown ngubani? Yini nkosikazi. Ushayisa ntoni? Inhloko yakho. Mamela i-society ithi uyinhloko wena ithi unqala ne? Andithi kusho njalo? Ikhona lento eBhayibhelini ithi unqala. Usho ehlabathini kuthiwa wena ngumqala nguwewezi uphethe lenhloko. Andithi kusho njalo? Kuthiwa ayinawumuva lenhloko ingekho umqala. But akuthixo uthini? Amen. Uthi lapho uthixo ushayina apha wena phezu kwenhloko yendoda yakho. Indoda yakho ukuzihlale ivele ubunhloko ufunele kushayine umfazi. Amen. Ihlonitshwa ngawe. Njani? Mayibonge Nkosi. Amen. So i-position yakho le sufuna ke wena ke uyoba intamo. Njengohlabathi lisisho lithi hayi ayinawusebenza ndingekho. Itsho njalo iseninto. Wena shayinisa indoda. Indoda jonga sisi ibhutyaze yenze konke awusuyigxeka. Don't look as a fault. Wena khangela into yoba ungayiqhuma kanjani indoda yakho. Help. Jonga wena into yoba ungayihelpa njani obu bubhutyu abenzileyo. The mess la yenzileyo yavuma. Uhambile wayejola wabuya nomntana mess. And yakukhathaza. Mamela ke. Ngikuxelele ukuthi ungakhathazeki yenza njani. Wenze imess phaya andithi? Why wena uziyamanisa nemess uyithatha uyizise enhliziyweni yakho? Utheni ngokuza kurwala ukwenze ugowe imess? Ingasa kunophipha imess. Be the helper. Amen. Nekwazi ukuyiva bazana? Uzonceda full stop. Hallelujah. Ungumncedi kule mess. Sothi anomelana nale ntoma. Ngeke kaloku athangene nomntana. Hayi ndigezele egqithi abandiboni. Akakuboni right and uhlazekile. Nawe uzivele into yoba uyanto kuye yafuna. Uzivela ngathi akakuthanda ne? Yafuma. But ukhe wayisusa iring? Hayi ndiyabuza. Uyisusile iring kuwe na? Ukhe wagxotha wathi uphuma ngalamnyango? Ukhe wathi masiye kumtshato? Ubani ufuna uye kumtshato? Endaweni yoba ushayine uthathe iposition yakho. Endaweni yoba uhelpe uthathe iposition yakho. Wena uhuqisa iphesi.
uvumelela nkazana nalamntana uba mabeze bathathe indawo yakho. You don't know your identity, who you are, apha emtshatweni. Once wazazi ungubani, jonga uthi nansi ring. Ndiyahlala la. Uyagqitha le. Umntwana wendoda yam nesisiphem sendoda yam esi. Ayithi bizile. Abantwana bakho, ankosana mntana, fine. Jonga abazalwane. You know what? Once you want a positive heart, landoda uyayizuza kuKristu. Izawudana because ulindele into yoba uzawushawuta kakade ndithini. Once you have ba unomntana, but the moment uvele wena ungareact but uacting. Neighbor nabazalwane, ungareactiswa imeko, uthathe iposition yakho uacte njengosuthele yakho. Laa ndoda izakuhlonipha unaphakade, izaqonda ndenze inyala elingaka but usathi sweetheart, usathi tata kabanibani. Inzima ne? Ndayiva nje. Inzima ne? Hallelujah. Yes, bazalwane, ayikho nzima. Into uyazixelela is one about faith. Akakho umuntu wathi xa etshatayo uthatele ubuye. Ukhona umuntu othi hayi zawuhlala nje 5 years then ubuye back. Hayi okanye uthi mhla wagesa ndiyabuya. Ukhona? Sonke sathi ebubini nasebu kube mnandi uhlala ndithi kube kubi then uthini ngifuna nje wow. Amen. Uyafika kububi uzotesta lentukuyo, uzotesta iposition yakho umfazi. Uba do you understand who you are up ukulunga kukaThixo. Osuze umfazi usuze okulungileyo okukholise not nje ukulunga but ukholekile kuThixo. uThixo akajonga wena ubona isolution yale ndoda. What is solution uThixo wena? Le mess yonke nansi solution engumfazi. Uyisolution la mess. Sobukhala uthatha isuitcase uhambe wamxelele wonke umuntu lo. Ukuthatha ngabantu njani? Take your position and walk tall. Uthi Thixo, ndine wisdom how to handle this mess. Uyihendishe ngobulumko obunikwa ezulwini. Selekhona umntana ukhona uzaba sathini ke uzawujika ngabikho nabazalwane. Selekhona umntana belimamkela ukhona. Lena nithile bazalwane kukhona amakhosikazi avela ayithatha lento ayipractice abane peace of mind. Because lando gowa uqonda uze nomntana ikwenza vele depression ugula yonalisa like sisubhubhe singcwane. Alithi njalo. Ashiye umntana ekhona nenkazana ikhona. Phuphile wena. Says that's wathana lonke la xa yonke la mess wayithatha wayinamathisela apha kodwa yakuphuphisa. Ithi iBhayibhile biyela inhliziyo yakho kuba kuphuma amathende obovu. Mayibonge inkosi. Hallelujah. Ndifuna uphumuzazi namhlanje. Ndifuna uphumuzazi iposition yakho. Uthi xa udibana netrouble ungalili. Uthi okay azindalanga zonke. Greater is Jesus in me than the one who's in the world. Hallelujah. Unoyesu omkhulu. Unomoya ingcwele omkhulu. Ozokunika isolution kwezi mess odibana nazo. Ifuna ke lento umfazi abe nobuhlobo noThixo. Amen. Ifuna umfazi ohlala ezinyaweni zenkosi. Ifuna umfazi ongahambe hleba egwalilani ethethe indaba. Ifuna umfazi oyazi imandate yakhe. Bazalwane, imizimba ingcwele kaThixo.
uziphathe ngokungcwele. Jonga, awuzama nje kwenda nje ufaka iringi bazalwane ufaka amajengemane nje uma siwafaki ubuke kube mhle ufanele kumele utshintshe kube linye uthi awusemhle unkosikazi kanobani. Hayi kopha ngaphandle le kungaphakathi igcina amandla kamangcwele intoba wa-apply emtshatweni wakho. Umtshato beyile nto uThixo ufunayo ngawe mfazi. Ayakhiwa indoda akhiwa mfazi. Uzimela ndlu yakho izakhiwa nguwe. Ukuze uthathe ekhaya kule kyole nguwe mfazi. Ukuze ayeke ukukhexa ezintaka nguwe. Xa ndivala kuwe. Sorry ma ndithethe injalo bazalwane. Amen. Injalo. Ayifuni ukulinda le nto. UThixo usekhe ngoyikekayo wasakha ngeriphu. Ithambo elingaphukiyo. Yabona xa kwi-accident andikhathali mani aliphumela thambo. Wasakhe laa isimbalayiza into yoba nokubethelele kangakanani awuzuphuka umfazi. That is why uThixo wakakha as a ripple. That resistance. Akwazi ukumelana nemeko zonke. Sijonga phela kodini. Siphoqoza umntana uphuma. Sitha. Sijonga sikhulele 9 months. Sihlale nomuntu uThixo ebhizi makhuthu ngaphakathi. Sakhiwe ngoyilelayo. We are not ordinary. We are supernatural. Hey, take a position fast. Efuna ujonge phansi. Sijonge lapha. Sijonge lapha phezulu because uThixo uthe ukulunga kwakhe. uThixo is the spirit and it uma bebeze uThixo bengengumuntu ubeze uhlanga kwakhe azulunga. But uThixo ukhethe umfazi wathi ngumfazi ozulunga endaweni yakho. Amen. I don't really understand. Amen. This is deep bazalwane than what we think. If you understand the parents now, jonga sisi. Jonga. Uthenjwe nguThixo, uthenjwe ngamasu. Akuthongile. Ukuze uveze ukulunga. Uveze ukuhelpa. Uveze ukuresilient. Amen. Uzawume umi endaweni yokuma. Zithi ukukhetha umuntu ubani andindawo. I know my position in Christ Jesus. Amen bazalwane. Amen. Lethi ufuna uthixo. Besakuxelela ke into yoba wena iposition yakho iphi apha emtshatweni. Usisithaba sendoda yakho. That's the position. Hlala umlayita ke sisi. Hlala inhloko yekhaya ishayina ngawe mfazi. Ndabona baqombile ngathi bathe ngomdlovu. Nekumile. Inhlungu ne? Mamelani bazalwane. Umtshato siwazi into yoba ngingathandana nje nomyeni ngithi ne nabantwana basikolo. We never understand into yoba umtshato ulilizwi likaThixo. Andithi kuthiwa umfazi uyicrown. Now ngichaza into yoba uyicrown njani phezu kwenhloko yendoda yakho. Ne? Makahlale shine. Makathi unile. Menza shine. Hlala izinto zithi zilunge. Ziyalunga ngokuxelela. Nathi masingalethi ukuxelela i-testimonies zethu, izinto zethu ziye zalunga. By the way, ndingumama uHlobo otshatileyo owasemampondweni etshate notata uHlobo wangapha esikisiko ombhemtram. Nditshate naye for 26 years. Mayibonke mvana. Hleli kula mtshato. Nam zandibetha left right and center. Andithethi into endingayenzanga. Andithethi into endingayihambanga kule 26 years. You can imagine. Andizogqamfaza apha uMamdlovu yasiqamfazela. Ndiyazana nentlungu. Ndiyazana nokulala umqamelo ube manzi. But uThixo wandivusa wathi lena yeyokulilela. Lena nje ufuna uthatha iposition uzazibumbana.
Neminto funa umusikaus shine indoda yakho. Hallelujah bazalwane. Uyabona sokugcwele divorce singaka nje uThixo wandivusa ngale meko yale divorce yenzekayo evusa young wives. It's because abantu bahamba emtshatweni benga understand who they are in marriage. Benga understand iposition yabo abayibizeleyo emtshatweni bebizwe nguThixo. This is an institution of God. The institution kaThixo siyabizwa ne. Institution yabona ngasithi pha eUS institution ne. Xa umntana efika pha ufika nikeze syllabus yonke yaseUS into ba ufunde accounting yaseUS inji. Andithi nabazalwane? Nalapha ke emtshatweni xa sifikayo uThixo ufika sinika imanual elilizwi lakhe. Athi nansi imanual unje umtshato. Athi wena nkosikazi nansi yakho nje. We crown indoda yakho. We help wena. Amen. Masiphinde sifunde kwenye ivesi. Nawe ngizakuxelela ke ngoku andithi uyivile imposition yakho. Nyeke. Nawe ngizakuxelela ke ngeresponsibility yakho. Your duty. Ngicela sifunde pha ku Ephesians njengokhawulezileyo. Ephesians 5 verse 22. Verse 22. Yes. Nina makhosikazi bathobeleni ngokuzinikela abayeni benu. Nyeke, nina makhosikazi bathobeleni ngokuzinikela kubayeni benu. Ukuthi uzinikela bazalwane to surrender nithina ukuzincama ukuthi ndizinikele ndonke. Uyabona ke kulula ke ukuthi ukuzinikela nje ukukha wathi umntata uyakutshata hayi jonga sitshintsha neselenji. Andithi sinjalo nabazalwane? Uyakwazi nje ukuya emzini ongawazi noba kunjani usuke ngapha ematatiyela mama uDlomo uyotshona ngapha elisike sike emaphondweni. Uyozihlalela kulaa mzi ongawaziyo bangazange wakhuliselwa nakuwo because utheni uziyekele kuye uzinikele. Andithi sinjalo nabazalwane? Ufike kulaa mzi yathawaka nawe ufuna uthini ke? Uthakathelani wena? Uthakathelani kaloku wena uzotshintsha lo mzi. Anibendishilo wena? Ndathi kaloku uzolunga wena, uzolungisa apha wena. Sufike kusenziwa into ezirongo nawe uzenze. Isociety okanye ihlabathi lisixelela into yoba uba kuyathakatha nawe andithi bathi apha kukozinja zitsho umlilo. Hayi into kaThixo kuthiwa izinja zotsho umlilo. Umthetho kaThixo institution kaThixo lisisithini. Now how can into yoba ibe zizinja ezothe umlilo because ujonga phaya into emphinje leya iphinde kuthiwe thakatha. Iyibona nje i-society yethu isixelela into ezirongo zodwa ngomtshato. But uThixo in these last days ubuyisela umtshato waqala udalayo e-Eden ngendlela yakhe Thixo ngezwi lakhe Thixo. Nina bafazi bathobeleni awenu amadoda. Ithethwa nguThixo eyithethe emfazini esithi wena mfazi thobela indoda yakho. Siphila ke kwi-society ethi i-oppression. Ayo oppression bazalwana kuthetha uThixo. Uthi uThixo wena mfazi thobela indoda yakho. Ungathobeli utata umfundisi phaya, uthobela iboss yakho phaya, indlu yakho, umyeni wakho kodwa indlu awumthobeli. Amen bazalwane. Sisizaba ngathi siyayiphinda lento bazalwane. Izadingene, yabo? Because kaloku siqhelananga nalo ilizwi likaThixo lisixelela i-duty yethu. Mayibonke inkosi. Now wena mfazi i-duty yokuthobeka ithini bazalwane? Hayi ndifuna kundala ndithethe. Ndifuna kuthi uthini uthobeke?
hayi nje akho mntu wrong apha ngale ndlela ocinga ngayo ukuthini ukuthobeka. Sisesikolweni ke lapha bazalwane, siyaphakamisa nezandla. Amen. Uthini ukuthobeka? Kaloku kufuneka xa isithi uMamdlovu uyathobela aqonda uba phuma uyi-understand uba ukuthini ukuthobeka. Yes ma. Amen. Yes, awuliphakamisi ilizwi xa uthetha notata wekhaya. Yabona laa nto use voice awuyenzi. Yes ma. Do according against your will. Wenze lento ongafuni ukuyenza. Okay. Inhliziyo yakho nengqondo yakho ingathanda ukuyenza. Kodwa uyenze. Okay. Ungevi kamnandi kodwa uyenze. You feel? The different status points. Wenza lento ethi nca uthi no. Andizothi nca. Utata bantwana bami. Indoda yami le. Funeke ndishayise crown. Amen bazalwane. Uyayibona lento ethi nca ndidike buya nganeno wenza the opposite. Bible isiyalele into ba overcome evil by doing good. Amen. Uyoyisa ngokwenza okulungileyo okuhle. Uthi ethethe kakubi ngawe okanye ethethe igama elikuxhelayo but wena thetha zulileyo. Uthethe opposite. Usoloko nje wenza opposite. Enokulunga. Yabona umuntu olungileyo bangathi umathini. Uyayibona lento uthi umuntu kuthukile but wena ulunge bangathi ngozingcinci. Bengathi umathile ungathi ngozingcinci. Awuboncinci ubulumko obo. Okay. Sisifumene esimpini sithi name uthi uthobeka. Yes ma. Mama ukuthobeka sisigqibo osithathayo sokuzayamanisa nobizo lomyeni wakho oyinhloko obizwe uKristu. Hey, Nkosi yami. Amen. Uyeva ithethe ukuthi ukuncama wena. Uzincama. Uthi ndilapha Nkosi yami. Thethe ukusho le nto ngomama. Nivile ne? Uzoncama uncama ubuwena bakho. Uzosupporta le ndoda. Kwinto uThixo ambizele yona. Luninzi ke ubizo. Sesicima thina ubizo lolo lapha ePolpetini kuphela. Omnye ubizele babe nguno business. Omnye ibusiness yakhe nguno taxi. Omnye ibusiness yakhe intoni ukuthutha abantwana besikolo. Support that man. Don't undermine ngoba wena ungutitshala. Uyayiva nabazalwane? Okay. Uthi nenye sizathetha ngesubmission. Ukuthobeka. Khona le ndiyilindele le nje ndifuna ndifike. Yes ma. Okay, I would say ukuzithoba. It's not about the value, but it's about the order in you as the woman or the wife to say, what is my function here? Okay. To deny yourself Deny. and put yourself second, because self-love. Yeah. And when we are saying self-love, you forget about being submissive. It's all about you being in the center. Wow. But to be submissive is to put yourself second. It's God first, then your husband. And when you are putting yourself in order to serve and to submit. Uyabona mama, vele wayishwankathela. Ibethe yonke esikhonkosini. Is to respect your husband. Submission ihamba ne-respect. Uyi-honorishe indoda yakho. Qhubeleka ndifuna sisahamba phaya. Esathetha ngothobela, ndifuna size naye kakuhle. Kanye ngalendlela niyithobela ngayo inkosi. Kanye ngalendlela niyithobela ngayo inkosi. Uyithobela njani inkosi? Inkosi enguYesu Kristu. And you surrender all to him.
and uyamamkela ngene enhlizweni yakho abuse abulawule akwenzisa ukuthandaza akwenzisa ukuzila akwenzisa ukulonga. That means uthi ke ngoku kanye ngalendlela nilulamela ngayo inkosi. Ngoba kaloku into yenza endodeni yenza kuye uKristu Yesu. Amen. Qhubeleke. Kaloku indoda iyinhloko yomfazi kanye njengokuba noKristu eyinhloko yebandla. Yeah. Ke yena uKristu ukwangumhlanguli walo ibandla elingumzimba wakhe. Yes. Ngoko ke abafazi mabawathobele ngokupheleleyo amadoda abo kanye ngalendlela ibandla lizinikela ngayo ekuthobeleni uKristu. Niyalibona apha bazalwana into yoba umfazi ulinganiswa nebandla okanye ufaniswa nebandla. Niyibona le nto uthi pha kula verse. Umfazi kuthiwa makayithobele indoda yakhe njengasenkosini. And njengoba eyithobela inkosi yakhe njengoKristu ethotshelwa ibandla. Uyayiva? Ngumfazi uthobela indoda. Libandla lithobela bani? uKristu. So indoda noKristu niyababona basoloko besenza i-common responsibility ezifanayo. Niyazibona nabazalwana? Now kuthola ngokuwena uba uyakwazi umthobela uYesu xa ke sithi mntanami vuke ebusuku uthandaze yenza njalo napha endodeni yakho xa esithi hey masilala akukhwethe novuma. Amen. Abafazi mabazinikele ngokupheleleyo kubayeni babo. Ithetha ukuthi nomzimba lo ayingowakho. iBhayibhile siyalela iseBhayibhileni le incwadi maMdlongisusa ithi umzimba wakho nabiza kakunjongela umzimba wendoda umzimba womfazi umzimba womfazi umzimba wendoda. Umfazi akanagunya kowakhe umzimba. Isezilani futhi verse kwenza 1 Corinthians chapter 7 from verse 4. Nimamele nabazalwane ngisho nalisa 1 Corinthians 1 chapter Corinthians chapter 7 from verse 4. Okay. Umfazi akanagunya kowakhe umzimba. Yindoda enalo. Okay. Kwangokunjalo ke nendoda inagunya kowayo umzimba. Ngumfazi onalo. Niyayiva ke ngokazana? Musani ukwala ukuhlangana ngaphandle kokuba nivumelene ukungahlangani okomzuzwana nisenzela ukuba nibe nethuba lokuthandaza. Emva koko ke zenibuye nihlangane hleze uSathana aniyende ngenxa yokungabi nako kwenu ukuzibamba. Mamelani ke bazalwane. Niyayiva apha iyasixelela into yoba umzimba wakho ayingomzimba wakho. Umzimba wendoda ayingomzimba wakhe. That means akekho umuntu onegunya lomnye akekho umuntu onegunya lakhe apha. Ne? Umzimba wakho ukontrolwa yindoda yakho. Ithetha ukuthi anytime efuna isex mnike. Waphela amen. Upheli. Imani bazalwane. Alithi umzimba wakhe wonke yonke indawo yakhe ne. So xa efuna unalo igunya lokuthi hayi uliwanzi netight. Uthi yagulu nenhloko uxoka. Uthi hayi ngidiniwe uxoka ungafuni. Alithi bazalwane. Siyazithetha izinto mamelani. Isex ke bazalwana idalwe nguThixo ukuphazabeza abantu ngaphandle. Phofu noba ngayikwazi isex ingcwele. Amen. Emtshatweni ongcwele yabantu ababini abatshatileyo. Andithi abantu abaxexizayo. Niyayiva ne? Isex idalwe nguThixo into yoba ni-enjoy. Idumisa uThixo. Mamela kwenzeka ntoni ngelaa xesha lesex.
uthixo uyanitwina together wenza la oneness. Sex is spiritual. Ayiyo into ucinga yiyo. Ayingomanyala isex. Is spiritual. Izinto zikaThixo zi-spiritual. Niyenza isenyameni ndithi but spiritual. Iyanitwina together nibe nyamanye. Ukuba abantu okusedala behleli kuyisa ukuthiwa hayi manje bayafana ngathi zii-brothers bangenene omnye ungene komnye. Niyakwazi ibam? Now ke ngoku la sex ingcwele kaThixo izukisa uThixo in your bedroom. Uzathi ndithatha mamhlo. It make your bed holy. Andifuna lo? Amen. Ebedroom kwenzeka lo? Hayi, ngithetha ebedroom kwenzeka ntoni abantu abatshatileyo? If the marriage bed must be holy, the marriage bed must be holy. And not be defined, mama. Now, wena ke ngoku uthatha eza pornography. Ubukela lamanyala endlini yakho nomyeni wakho eza pornography. Ubulala umtshato wakho. Ngoba ubukela amayenyukazi endlini kaThixo engcwele ekhona uThixo in your bedroom. Those pornographies are spiritual. Actually spiritual. Zizokhilisha imitshato emininzi. Uzawuxoka kutheni utata kanabani wagcwala ilast ithanda lo nalo. Yilaa nto neniyibukele nobabini phane enjoy. Nibukele amanyala. Nithi niyazintayisa. Wenza sithethe ezinye. Zathi ezingathethwayo ziyathethwa. Because funa siyazi into yoba ukuze umtshato wakho ube nje iqalephi. Niyayiva nabazalwane? Ufumanise into yoba ke ngoku wena ukwalapha ezifowunini yakho uba ngabe nditshile ezinye iifowuni zabanye abafazi ugcwele imilalo yabantu ongabaziyo. Ucinga wena ngalaa nto uzawwenza into yoba nibe nedrive nomyeni wakho. This is lust laa nto ibukileyo. Si-spirit of lust sisuka kwi-pit of hell. Sizodistroy umtshato. Ndimxelela nge-secret things ezenzayo uSatan to kill your marriage. Ubukela amanyala uthi hayi ndine-right because kaloku sex nditshatile nam ndiyayenza. Ngoko kuthiwa fundisanani ngalaa nto uThixo uyibhalile eBhayibhileni into yoba bukeleni ipornography ukuze nifundisane ezaa zitayile yonke laa nto. Uthi hayi funeke nenze isitayile mhlawumbi uzawuhlala utata kabani zenze into esiya niyazibona ezaa zitayile zingamanyala. Bazalwane zithethe masiyithetheni le nto masiyithetheni. Iyabona apha kwaye sithetha yonke into. Senze le nto yoba sikhululeke sibe ne-understanding. The spirit of understanding is very important. Ikwenza into yoba ube wise and wisdom. Now ugqithi apho mamela into yenzekayo uSathane njengoba wena ubukele laa nto uzawuphuma utata kubona uba wena ukwazi uzenza ezi zitayile. Ayozifuna ngaphandle. Afike phaa unoqontosa akazibethe uyazilalaza. Because kaloku wona nibukele ezaa nto ngoku uyazazi mosipha endlini akho nizibukele nomyeni akho. Nayeka uku-invite uThixo anincede kwi-sex uba yenziwa njani. NekaThixo masiyinto ethina. Niyakwazi uzi-enjoyela ingekho la pornography. Nikhe nibone uba akwazi uzi-enjoyela without into eniyidrayivayo. Zenziwe nguSathane. This system of this world ezenziwe nguSathane to kill umtshato. Entice. That drive, because also ngene the spirit of last year was evumele. Sibulala obakurhalelana notata. Sibulala la mtshato wenu. Ufumanisa uba akusekho mtshato apha. Nisenihleli nje nini.
sibulala laa nto yoba nilangazelelane notata. Sibulala laa nto yoba uvumthanda ezafeelings zoziva qha. Ezo spiriti zizobulala loo nto. Uzuthi na uxesha uthi hayi masigqibele utata kabana sisathandana. Qali usathana. Nawe ngoku uqala bayipheli umtshado. But uThixo usengumthetho we-restoration. Ndifuna ungazikhonde. This is the time of restoration. Bayibona imvali. Ukuyenza loo nto le yazi uba ubulala umtshado wakho. But uza kubuyiselwa namhlanje. Amen. Hallelujah. Hallelujah. Ukhona i-divorce ezingaka nje bazalwa notata bephuma phandle ngalamanyala. Otata kwifoni zabo fumanisa uba kugcwele amanyala. Spirit of lust sibangene. Wena ke ngumfazi uzohelpa noma nyudo nomntu uhelpa njani? Mayibonge Nkosi. And uzawuthi ke ngokuba yivala kwabo mnandi notata nalancasa uzawungena kwi-masturbation. Wesithetha zonke khona lesifihlayo. Yonke izizene ezenzayo. Abanye bethu bayazenza apha phakathi kwethu. Laa moya we-masturbation uyakuseparate le notata. Notata mke le nangihlula. Aphelisa uthando lamona, aphelisa feelings, aphelisa ijoy, aphelisa peace, athathe yonke into kind. Uthixo unike yona emtshatweni. Uqondo hayi nje sendlalela abantwana. Awuseva nanto noba uyakuphatha awusazi wayiva abantu. Ibiwe sasa spirit. No sasa spirit bazamana. Now no one will go line around when we use us as masturbate. So no longer come to sexual immorality is one of them. Hebrews chapter 13. Comfort. Hebrews chapter 13. Keep Hebrews chapter 13 from verse 4. Umshado alisekile mawuxatyiswe nguye wonke ubani. Yeah. Amadoda nabafazi mawanyaniseke omnye komnye. Niyayiva bazana? Okay. Bangasixabeli isilili sabo. Okay. Ingqondo kaThixo icinga phezu kwabo baxekezayo kwakunye nabo baheletshayo xa kuyifuna apha kwi-English. Okay. Marriage should be honored by all, and the marriage bed kept pure. Yeah. For God will judge the adulterer in all. For God, marriage must be honored by all. All means that means when a man is. And then? And the marriage bed kept pure. Yes. For God will judge the adulterer and all the sexually immoral. Okay. Never was a title. When they don't school. Athi uThixo ndakunika umtshado ndakubiza emtshadweni uyawaphatha njani? Afuna uThixo ngumesiphetha uzinceda. Laa nto iphelisa into obungayifuni endoda yakho. Uyahlexeza kanje. Uyahlexeza because uqonda nokumkile wena uyanceda. Unenye indoda nje wena uyithoyo. Encedayo. Le uThixo uza kuthatha ngayo. Niyibona isizwe? Andithethi into engekho zwini. Irongo isisono before God. Qhubeleka. Iphelile le. Yeah. Naw bazalwana ke ngoku sikulexesha uThixo ebuyisela ibandla endaweni yalo. Sikulexesha uThixo engcwalisa ibandla. Yilo esigubhulwa wonke amabili kaSathane awenzileyo apha ebantwini bakaThixo ehlale ngabo. Endlela abantu bakaThixo bacinga this is life. Kanti bayazongelisela. Uthi usinsile ucinga uzawungena izulu kanti awuzongena izulu ngale ndlela owenza ngayo.
ndasindiswe okwantombi njengam ndasenziwa na 13 years oko ndasindiswa uThixo wandinceda kanti ndizaphosana nezulu ngencinci ngithoye ewe angibambisana ngolethwayo jongana ndaba nokuhambicanga nokukhupha ishumi nokubhobholoza kangakanani ngethansi uyakwazi uba jonga ndibambile apha awukwazi umuvuhle lapha aqonda ndikubambile ngowam and uyakwazi ukumangalela kuThixo athi hayi umntana wakho njani uyambona uba wenza ntoni athi hayi lositshana esidorobheni ngowam no uThixo ubuyisibandla endaweni lakhe lobungcwele qala ngumfazi ngoba umfazi nguyakhayo indlu yakhe nguwodini sezanqaba zilast Jesus. nguwodini zokwakukuhlekeza ebhedini yakho uthi unendoda yakho ucinga ngo-exoda corrupt amsobazana uba ndizithethe ezinto bendingahlelanga but uThixo uyayazi uba ndithethe but izawundinceda wenzele ube ngcathu wehoyi before God bengumfazi wesidima bengumfazi woyikayo uThixo ngomzimba wakho ngoba kuhlala this is the temple of God kuhlala uThixo siba ngumfazi oluyehesheshe angunikezana amadoda angawaziyo ifoni ongazaziyo wangoWhatsApp namadoda angawaziyo nendoda kodwa wangohapha uyawakha nini umzilo wakho phaya emsebenzini xa uyokulimela nje ubhuti othile awulimeli indoda yakho uzilimela into yoba fika ndibone uyamentiza afika nje uyawusemthetho nawe manyana bangumfazi onesidima engumfazi oqotho wenzela uThixo ungenzeli inki uthi maThixo zaphila ubungcwele ngomtshato wakho ongcwele zayiphila le nto zayiphila isizwe sakho kwethu igeneration ithi xa inandi ithi ndandifuna ukufana nomama ubani akhona abakujongileyo bathi laa mama eyenza mali nto yakhe uyincwadi ebhaliweyo ayiphile mali uphilela amazulu uphilela uThixo okuthembileyo uthi jonga asenzele mna senzele igeneration zayo uba ibone ukunqanqa phaa haleluya bazalwane glory to Jesus sibizwe nguThixo sibizele ungcolile upha uTitus ke bazalwane ithi abafazi abakhulu abafundise isifazazana esincinci into yoba mababangcwele mababengcathu mababelulu bafazi funa mthixo efuna ngamhlobo fazi mababengcwele ibayulu ithi zinhle zonke azifane nangazonke bayulu suthi hayi eyami itshomi inje nami mandifanele hayi ubeleni yakho noThixo ubizwe wedwa nguThixo lomthatha zange ubizwe nolobani mhlutshata nedeyithi zena zifana mhlala tshatayo waye ngokuzonelisa unobani bani phekani noThixo uThixo ufuna mna ndithini Nkosi Thixo ufuna ndiziphathe kanjani Thixo ufuna ndihambe kanjani nale ndlela Thixo ufuna ndiphile kanjani nale ndlela bazawuphila bayibhuthoze phambi kwakho uthi no athi uthi ungasebenzi unganamsebenzi bekhona nje ubhutozi kufarishayo ade hayi nje ungakuvuli ungafumana umsebenzi uthi nothina nginamali uthi nothina this is the temple of God I cannot uthi una-business afika ubhuti ezikofarisha nge-business yethenda athi jonga ndingakunika nantsi uthi nothina athi ungabe nje uyovula phaa ehotele uvula amathanga wayifumana i-7 million siphila kwixesha elinjalo bazalwane ungathembisi nefa lakho lokuzibuka amen mama sikwelaa xesha apho uPeter noba ngubani athi ngemihla yokugqibela kuba khona abathandi beemali abazithanda iziqu zabo
imali. Nawe umfazi uthengisa ngomzimba wakho naphakathi manulelwa yini indoda ngenxa yokuzokurhola qha imali ngoba ufuna ukuthi uyaphangela. Lichithelaphi linganaphakade? Hebrews mesifunda mama. Yes, ma'am. Bhakla verse 4 to verse 5. Keep your lives free from the love of money. That's okay. And be content with what you have. Woo! Keep away from the love of money. Wonke umuntu uthanda imali apha phandle. Hey, umuntu uxolele noba angampintshela kanjani. Jonga, umuntu uyenze nasebantwaneni bakho. Uthi waya bathathwa kwasasikolo, bathi ungakuze i-5,000 ngamfaka. Nawe corruption. Ufaka umntanakho, ufaka corruption. Tala ntoni la mntana. Tala ntoni. Tala khona namsebenzi uthi ayimdala wahlala 7 years. Kuthiwa nje hayi mama, ubanje ungakunike nje 10,000 ngamfaka umntana wakho. Nawe uyayenza lonke. Uyabona iphezulu ke bazalwane. Uyabona iphezulu. Oh, Jesus. Because God has said, never will I leave you, No forsake you. never will I forsake you. Mamela bazalwane. Be content of what you have. Anditsho njalo. Oh, Into bakuhambe kwamatshonisa ngoba nakwena ufuna ukwakha i-upstairs ngoba unokwakhe nayo wakhe i-upstairs. Competition, moya ndino competition. Wena uboleka imillion because now ufuna ukuba ku-standard. Uhambe kweza pants. Confirming. Ngoba nansi ummelwane uhamba kweza pants. Nawe ufuna ubonisa ummelwane kweza. Wenzela ummelwane na? No, senzela inkosi yethu. Uxa uzongena ematyaleni. Uhamba usicela uba yendi namatyala. Enziwe ngubani amatyala? Kuwe. Ukhona uNkulunkulu kule nto uyenza? Into yoba ucabanga unamatyala uzawuthenga i-Unilever, uthenge uTupperware, uthenge uPressless, uyaboleka phoba uthengi apha. Uyaboleka wonke umuntu othengisayo, uyathatha, ungabikho content oko. Ithi iBhayibhile be content. Uthenga nonayo i-Pressless kodwa unaye phaya into yokudlala ibhedi. Udlalela utata ekhaya ngetyala le-2,000 mani mendlulele laa bhedi. Umuntu azwisela ke ngoku lona. Ngoba nawe ufuna ukubona into yoba bengena abantu apha esitting room yakho into yoba uhleli nesisofa zikanokutsho ziquvileyo. Nawe uyotshona ke ngoku ii-loans. Sithi bafazi ayinjalo na? Siyazithanda into ezintle. Khawuthathe imali uyibeke. Uphinde uyibeke. Uphinde uyibeke. Uyithathe imali yakho uyothenga ngo-cash. Khayelityala. Mamela bazalwane, uyenza kule nto yamatyala. Performance bakho xa uthenga ezaa sofa njengoba uzithenga ziyi-14,000 ndenza umzekelo. Xa zifaka eza higher purchase nezi-20 zithi 28,000 times 2. Kanti wena woyika nje into yoba xa sifika endlini yakho sizawufika sihlale ezitulweni. Unento ethi xa befika abantu bazafika bahlale ezitulweni wenzela abantu wena. Kodwa utshona ematyaleni wena. Wenzela abantu wena. Baphumele ematyaleni. Oh no man. Accept love. Tsho iBhayibhile. Oh no man. Phumani ematyaleni bazalwane bafuna utshiqiniseka into yoba tube ematyaleni. Ngezinto zizawutsha. Zonke izinto zawutsha. Yonke le sofa, yonke le bedi, yonke ubunini benu uthengayo uzawutsha ushiyeke apha emhlabeni. Anditsho sithenge qha with the reasoning, with the wisdom. And uyizithenge unemali. Ungayithengi into ongenayo imali yayo. Amen bazalwane. Hayi yonwaba bazalwane. Ubunelijele manje ubuliphinde kahlanu nakathathu. Jonga sumanje bazathiwa iboko wanelejele manje. Ubuhlangile wala ayina wenzeni umuntu nebazalwane.
ngetyala nje masekungamuhle kodwa uyayazi into yoba awanayo nemali yobhatala and njengoba ujonga uzawuphephana nalaa mntu awunayo kodwa imali yobhatala ayingomaqhuma ngengokulawo uphephana nalaa mntu ungafuni ubhatala amen bazalwane. Romans chapter 3 mama lo uthetha ngayo. Okay. Musanokuba natyala lanto umthini. Hayiva bazalwane hayi ima abavanga kahle Romans chapter 13 verse 8. Musami ukuba natyala lanto umthini. Lingelilo elokuthandana. Niyayiva bazalwane Musa imali masithuleni sisawuqhubezela Musani ukuba natyala lanto umthini. Uthi iBhayibheli bazalwane sithatha phithini into yoba hayi we cannot live without amatyala sithi siyakela uba hayi akekho umntu onganatyala andithi mtsho njalo siyakhutshwa uThixo ematyaleni siyakhutshwa ematyaleni ngoba uThixo ufuna siphile ubungcwele ngoba uThixo ufuna siphile intando yakhe singabafazi. Amen bazalwane. Andiqede apha ndibambe into etya sigqithi now ukhona ke ngoku ootata abeza nabantwana ngaphandle bandike ndithi kancinci sizokuya pha ufumanise into yoba wena mama ucaphukela laa mntana masithi oqala ufike lo mntana ekhona ne ehlala nomamakhe awufuni noba makeze utata wakhe awufuni nokudlulana naye usoloko umbekela phangaphandle umntana wenze ntoni umntana wayekhona xa kusenziwa yonke le nto but utheni isono sikatata wakhe usibaxeke emntaneni singomama ke bazalwana sidala into yoba sithande umntana njengomntanakho sasifuna thina into yoba umntana uyambona egeza phayana umama uzawubetha laa mama ongengowakho because kaloku umama namama nomse nomama wayesazi uba umntana nomntana embona egeza umntanakhe heyi ngekho laa nto into yoba ayingomntanakho iwe sisispense indoda yakho ke ligazi lakho uthini ungakuthi le holiday makakeze ucwela sizohlala naye apha umntana abe ne-relationship notata wakhe uthini wena ucaba hayi awufuni nje nombona umntana wale ndoda kodwa wena uzeni wayapha emtshatweni ufuna wakamyoni ewe owakufuna amamkele kodwa amamkele wakhe hliziyweni umfazi fumanise uba wena okanye kukhona abantwana xa ubathengela iimpahla zeChristmas abakubathengela kwaWoolworths elomthengela kwaPep hayi uyabona ngoni nemfazi ubuya baphakela bakho nantsi negrivi nenyama engalo yena mani khawulunge mfazi ndithe qala ukulunga kwathixo utheni uzawuvele nje wenza izinto ezifane emntaneni wasintwana mntana naye uzadabona uzajonga inyama ngapha amani mama masifakele nabantwana umntwana mntana akasidalanga wenziwe nguThixo wanephephosi uba makabekho nokubekho ngendlela enjani awungeni apho ikhale qha sizowakha wakha ngokumdala ubhizi kunjani ezangena nosana umuntu umama umntana ufika uthi Thixo nyanga ngaphela sana khulisa akananisa mntana khawuthi ngokuba mala mntana uvele uThixo wakuzisa khawucime nale nto yoba utheni kuzowenzeka kanje in my present njengobazinkulisa mntana susukureacta ngamthi ndihamba sheka nalosana lwakho thatha umntana ezikulunga mfazi ukulunga kukaThixo haleluya ifana nale nto emadidlule sendiyagqibezela yabona zonke into endizithethayo zuzibuze phaa kwi-questions mama and answers xa ungabona question 2 nansen le ye-in-laws uthi xa bengakufuni ungabafuni
Ayike ngayo. Hela masaka kasakaya. Itapha kasekata. Inama papala. Inama papala. Ayilisi lento. Umusazi ubungwani uKristu. Ubuthabatha sonke isikhwetha sikamoya. Take all the weapons. And our weapons are not carnal. Hallelujah. Glory to Jesus. Hey, hey.